Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, relata dezafiu no irregularidade ne'ebé mosu iha sentru votasaun sira iha eleisaun parlamentár. Diretór Nasionál Edukasaun Sívika, Partidu, Dokumentasaun, Média no IT, Carlos Alves Lopes, informa ba jornalista sira iha konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha salaun CNE Colmera, domingu loron 21 fulan Maiu tinan ne'e. Carlos Alves Lopes relata dezafiu ne'ebé órgaun eleitorál hasoru maka bainhira transporta materiál sensitivu no la sensitivu ba sentru votasaun sira iha munisípiu sira, inklui Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, no Ataúro. Iha mós dezafiu seluk ne'ebé akontese iha sentru votasaun maka kona-ba eletrisidade mate kauza husi udan ho anin. Aleinde ne'e, CNE mós simu keixa husi partidu balun kona-ba atributu partidu ne'ebé besik sentru votasaun balu seidauk hasai. Tuir nia, tinan ne'ebé uza ba eleisaun parlamentár tinan ne'e iha kualidade di'ak, maibé kestaun tékniku utilizasaun mak la tuir prosedura, inklui mós irregularidade seluk tan ne'ebé mosu iha sentru votasaun. Tuirmai deklarasaun kompletu husi Xefe Diresaun Nasionál Edukasaun Sívika, Partidu, Dokumentasaun, Média no IT, Carlos Alves Lopes, husi edifísiu CNE Colmera, Dili. Distribuisaun materiál sensitivu no la sensitivu sira no loron votasaun iha eleisaun nian. Haktuir ba kompeténsia hirak ne'ebé mak iha, liuliu CNE nian atu halo supervizaun ba transportasaun materiál sensitivu no non sensitivu sira iha dia 20 de maio, no loron votasaun dia 21 de maio 2023, CNE identifika kestaun hirak hanesan tuirmai ne'e. Primeiru, distribuisaun materiál sensitivu no la sensitivu sira iha eleisaun parlamentár 2023, dia 20 de maio, utiliza kareta Estadu, maibé STAE aluga mós transporte públiku sira hodi fó apoiu ba distribuisaun materiál sira-ne'e, mezmu iha munisípiu balu, hanesan iha Ainaro, utiliza mós kareta fúnebre. Iha munisípiu Bobonaro, iha mós fatin sentru votasaun balu, brigada ho nia ofisiál eleitorál sira leva de'it materiál eleisaun sira tanba asesu dalan ne'ebé kondisaun la permite atu halo distribuisaun utiliza kareta, mezmu distánsia sentru votasaun ne'ebé dook. Segundu, preokupasaun balu aprezenta husi partidus polítiku nia ema sira no autoridade husi entidade Estadu nian iha nivel lokál hato'o tanba iha postu administrativu balu, mezmu hetan asesu eletrisidade, maibé la lakan kauza husi udan no anin, hanesan iha postu administrativu Quelicai, munisípiu Baucau, postu administrativu Lolotoe no Bobonaro iha munisípiu Bobonaro. Três, CNE mós simu reklamasaun husi reprezentante partidus polítiku sira katak iha fatin sentru votasaun sira balu iha munisípiu Dili, materiál propaganda eleitorál balu taka besik sentru votasaun seidauk hasai. Nune'e, bazeia ba informasaun refere, CNE orienta Diretór CNE Munisípiu Dili hodi halo koordenasaun ho autoridade polisiál no hasai kedas materiál propaganda eleitorál sira refere imediata iha fatin sentru votasaun sira ne'ebé identifikadu. CNE mós simu preokupasaun sira hato'o mai husi eleitór sira iha munisípiu hotu iha inklui RAEOA, hodi koloka situasaun kona-ba kualidade tinta indelevel ne'ebé utiliza ba eleisaun parlamentár 2023. Atu klarifika katak tinta refere nian kualidade di'ak no hetan aseitasaun husi reprezentante partidus polítiku sira. Kestaun tinta ne'e kestaun tékniku iha métodu utilizasaun nian husi ofisiál eleitorál sira iha sentru votasaun no estasaun votu. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.